teacher Debbie. Good afternoon, DJ Baby. Hello guys, good afternoon. How are you? Okay, teacher Neb is joining us. Say good afternoon. Okay, so this afternoon we will be talking about force and gravity. Force and gravity. Yes, that's right. Okay, so first let us know what is a force. Okay, so when we say a force, it is a push or a pull that acts on an object. Okay, what do we mean by push and what do we mean by pull? Force คือแรง push แปลว่าเราผลักแล้ว pull แปลว่า ดึง คือแรงที่เราผลักหรือเราดึงที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ Okay, so without the force, nothing would ever move. ถ้าสมมติว่าไม่มีแรง สิ่งของเหล่านั้นจะไม่ขยับไม่เคลื่อนที่ So it causes also the object to move faster or slower. It can stop an object, change the direction, or change size or the shape. แล้วเจ้าแรงเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไวขึ้น หรือช้าลงทำให้วัตถุ stop หยุด หรือ change direction เปลี่ยนทิศทาง change size or shape ก็คือเปลี่ยนขนาดหรือรูปร่างด้วย Okay, so it means every day we are using a force. Okay, we are exerting force. Okay, so what can a force do? Can you think of any action that has a force? Okay, so first we have here. Okay, we are exerting effort or we are exerting a force when we are squeezing a lemon, right? So we are using a force when squeezing a lemon. Okay, so in this case, a force can change the shape of a lemon. Okay. อย่างอันแรก squeezing a lemon ก็คือการบีบมะนาว นักเรียนสังเกต ใช่ เราใช้แรงในการบีบมะนาว แล้วมะนาวจากครั้งแรกเป็นกลมๆ ถูกไหมลูก เราใช้แรงบีบลงไปมะนาวคือการเปลี่ยนรูปร่าง Okay. Okay, so second picture, we also allow or using force when we are paddling a bicycle. Okay, paddling a bicycle. Okay, the faster you paddle the bicycle, faster also the bicycle runs. Okay, so a force can make the object move fast or speed up. Okay. Riding a bicycle ก็คือการที่เราปั่นจักรยาน เราปั่นจักรยานไปไวขนาดไหนจักรยานก็จะเคลื่อนที่ไปได้ไวขนาดนั้น นั่นเป็นสิ่งที่แรงกระทำต่อวัตถุ Okay. And number 3, we are also using a force when we are pushing a cart. Okay. So this time a force can move an object. Okay. So pushing a cart. pushing a cart ก็คือการที่เราเข็นรถเข็น เจ้าแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่กระทำต่อวัตถุให้วัตถุมีการเคลื่อนที่ ซึ่งก็คือการที่รถเข็นมีการเคลื่อนที่ Okay, so what else a force can do? Okay, so we are also using or we are exerting a force when we try to stop a ball or when we are stopping a ball. Okay, just like playing, what game is this? What sport is this? Football or soccer, right? So a force can stop an object. นอกจากนั้นแรงก็ยังทำให้วัตถุมีการหยุดการเคลื่อนที่ อย่างตอนเราเล่นฟุตบอล ก็คือ stopping a ball ก็คือทำให้บอลหยุดการเคลื่อนที่ได้ด้วย Okay, and we also have another. Okay, so we are also using a force when we try to hit a tennis ball. Okay, hitting a tennis ball. Okay, so by hitting a tennis ball, we like or we try to change the direction of the ball, right? So therefore, a force can also change the direction of an object. นอกจากนั้น
force แรงเนี่ยสามารถทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนทิศทางก็เหมือนตอนที่เราเล่นตีลูกเทนนิสเราสามารถเปลี่ยนทิศทางของวัตถุก็คือเจ้าทิศทางของลูกเทนนิสเปลี่ยนเส้นทางของมันได้ Okay, so that are how a force can do. Okay, so now let's move on. What are the effects of forces? Okay, here are the effects of forces. Okay, so again, number one, a force can move a stationary object. Okay, for example, okay, so if we have here a ball, a not moving ball, if you kick the ball, okay, it will now start moving. Okay, so if you kick an object or this ball, you are now using a force. Okay, so therefore, a force can move the object. Okay. อย่างข้อแรกก็คือเจ้าแรงเนี่ยสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ อย่างในลูกฟุตบอลอยู่เฉยๆแต่พอเราใช้แรงในการเตะลูกฟุตบอลจากที่อยู่นิ่งๆเฉยๆก็เกิดการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นคือการเราใช้แรงทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ได้ Okay. Now let's move on. Number two. Force can change the speed of the moving object. Okay, when we say speed, it can be slow, it can be fast. Okay, so let's have here example. Okay, again, we have here paddling a bicycle or riding a bicycle. Okay, the faster you paddle the pedal of the bicycle, the faster also the bicycle moves, right? Or the faster the bicycle runs. Okay, so that is number two. Force can change the speed of the moving object. ต่อมาลำดับที่สอง change the speed ในที่ว่าก็คือสามารถทำให้ไวขึ้นหรือช้าลงก็ได้ทั้งสองอย่าง คือสามารถทำให้วัตถุเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วได้ อย่างเช่นในรูปเขากำลังขับจักรยานปั่นจักรยานก็คือพอมีแรงส่งไปก็สามารถทำให้จักรยานเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นได้นั่นคือการกระทำของฟอร์สที่กระทำต่อวัตถุ Okay, now let's have number three. Number three, a force can stop a moving object. Okay, this time the moving object we can stop by using a force. Okay, for example, we have here a rolling ball. Okay, the ant here is trying to stop the rolling ball. Okay, so therefore, when we use a force, we can stop an object. มาลำดับที่สาม stop moving object อย่างในรูปก็คือมีลูกบอลกิ้งมาแล้วคราวนี้เจ้ามดก็ทำการหยุดลูกบอลก็คือแรงเนี่ยสามารถทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ก็ได้ Okay. So number four, a force can change the direction of a moving object. Okay, so like for example, you are hitting a ball using a baseball bat. Okay, through a force, we can now change the direction. We want to go it to the left where there is where the ball is far from the enemy, or not the enemy, the other player from the other team, right? So therefore, by using a force, you can change that direction of a moving object. ต่อมาลำดับที่สี่ change the direction of a moving object ก็คือการเปลี่ยนทิศทางของวัตถุ อย่างในรูปเขากำลังตีเบสบอลใช่ไหมเบสบอลเคลื่อนมาหากเราต้องการให้เบสบอลเขาเรียกว่าอะไรตีไปทางไหนซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ต้องตีไปให้ไกลจากผู้เข้าแข่งขันของเราใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนทิศทางของลูกบอลที่กำลังตีหาเราแล้วเราตีกลับออกไปในทิศทางที่เราต้องการได้ Okay, and number five, a force can change the shape of an object. Okay, just like for example our example a while ago, squeezing a lemon. Okay, we also have another example, crumpling an aluminum can. Okay, a Coca-Cola can. Okay, crumpling. So we are now changing the shape of the can. Okay, so number five, that is force can change the shape of an object.
ลำดับที่ 5 change the shape of an object ก็คือการที่เราสามารถใช้แรงในการเปลี่ยนรูปร่างของวัตถุได้ อย่างก่อนหน้านี้ก็มีการบีบมะนาวใช่ไหมตอนนี้ก็มีอีก example หนึ่งนะคะก็คือการที่เราบีบเจ้ากระป๋องโคคาโคล่าแล้วเห็นไหมจากกระป๋องที่เป็นทรงกล้วยพอเราใช้แรงบีบอะไรปุ๊บรูปร่างเขามีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือแรงกระทำต่อวัตถุ Okay, so these are what? These are the effects of forces. Can we read one more time all together? What is number 1? What are the effects of force? Number 1 is Force can move a stationary object. object. Okay, number 2. Force can. Force can change the speed of the moving object. Okay. What about number 3? Force can stop a moving object. Okay, that's right. Can stop a moving object. Number 4. Force can change the direction of a moving object. Object. Okay, they can change also the direction. Okay, and number 5. Force can change the shape of an object. Okay, that's right. So every day we are using a force. Okay, so that is how important a force is. Okay, so any question about forces? Any question? If there is none, let us No, move teacher. on. Okay, thank you. Okay, let us move on. What is a gravity or a gravity? Okay, so a gravity, it is a type of force. Okay, this type of force pulls everything downward. Okay, so example of this one is the Earth's gravity. It is what keeps you on the ground and what makes things fall. Okay. ต่อมา gravity ก็คือแปลว่าแรงโน้มถ่วงเจ้าแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นเป็นแรงประเภทหนึ่งแต่เป็นแรงที่จะดึงทุกอย่างลงมาด้านล่าง Earth gravity ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่บนพื้นเราได้ดึงเราให้อยู่บนพื้นได้เป็นสิ่งที่ทำให้วัตถุตกลงมาบนพื้น Okay, so we have here example. Okay, so the apple falls down from the tree. Okay, why does the apple fall down or fell down? Because of the gravity. Okay, the bigger the object mass, the more gravity will it have. Okay, what does it mean? If the object is heavier, okay, or the weight is heavy, the more the object falls down and on the ground easily or quickly. Okay? อย่างนักเรียนเห็นรูปของต้นแอปเปิลไหมคะต้นแอปเปิลต้นลูกของลูกแอปเปิลตกลงมาสู่พื้นได้ก็เพราะว่าบนโลกของเรามีแรงโน้มถ่วงเขาบอกว่า the bigger the object mass ก็คือวัตถุยิ่งมีมวลมากเท่าไหร่ยิ่งมีน้ำหนักมากเท่าไหร่แรงโน้มถ่วงก็จะยิ่งมากขึ้นขนาดเท่านั้นอย่างในรูปก็จะมีขนนกกับลูกเทนนิสเจ้าขนนกมันมีน้ำหนักน้อยกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแรงโน้มถ่วงที่น้อยกว่าเจ้าลูกเทนนิสที่หนักกว่า Okay, so we have here example, two objects, the ball and the feather. Okay, so as you can see, the faster who falls into the ground is the heavier object. Which one is heavier? Is it the feather or the baseball or the ball? Okay, as you can see, the ball falls faster than the feather. Okay, because the ball is heavier than the feather. Okay, so now let's talk about gravitational force. Okay, so when we say gravitational force, okay, this is the force of attraction between any two objects by virtue of their masses. Okay, so when there are two objects attracting
through gravity. Let's say, for example, okay, so the best example of a gravitational force are the two heavenly bodies, such as the sun and the earth, or the sun or the other planets of the universe. Okay, so they are attracting each other. It allows the planet to keep on track on its orbit. Okay, it is not falling down because of the gravitational force. That is why the universe or the planet are keeping in line on their orbit. Okay, and they are not passing to the other orbit. Okay, do you know how amazing is that? That is because of the gravitational force. Gravitation force ก็คือแรงดึงดูดคือการที่วัตถุของวัตถุอะลูกมันดึงดูดหากันโดยอาศัยมวลของมันยกตัวอย่างเช่น example ก็คือระหว่าง sun and the earth ก็คือเจ้าดวงอาทิตย์กับโลกมีแรงดึงดูดระหว่างกันที่ชอบบอกว่าให้ดูจากในรูปนักเรียนรู้จักระบบสุริยะของเราใช่ไหมที่จะมีดวงดาวต่างๆหมุนรอบดวงอาทิตย์นักเรียนสังเกตไหมว่าทำไมดาวถึงไม่หมุนไปหมุนมาแล้วชนกันไปชนกันมาเพราะว่าเจ้าวัตถุพวกนี้เขามีแรงดึงดูดระหว่างกันทำให้พวกมันโคจรอย่างเป็นระเบียบไม่ไปแทรกแซงในแนวโคจรกันและกัน Okay, so is that clear? Okay, all the heavenly bodies are in its correct place because of gravitational force. Okay, so do you know now what is a gravity and what is gravitational force? Okay, is there any question about this one? Okay, so if there is no question, let us try to have a practice activity. Okay, so our first activity will be, you have to answer. Okay, question and answer. Okay, so we have here push or pull. Okay, so you have to identify what type of force. Is it pushing or is it pulling? Picture number 1, it is Push. push. Okay, so he is pushing a Push. Okay, so that is push. Okay, push แปลว่าอะไร Push. push แปลว่าดันแปลว่าผลักที่ทำงานผลักไปข้างหน้า correct. Number 1 is push. What about picture number 2? Pull. Pull. Okay, so the streamer. Okay, Pull. the streamer Pull. is pulling. And that's right. Pulling. The streamer is pulling somebody. Okay. What about picture number 3? Push. Okay, very good. That's right. The girl is pushing a baby cart. Okay. What about picture number 3? Push. Push. Okay. Push. Okay. Push. The guy is pushing Push. something. Push. Going up to the truck. Okay. Outdoor. The answer is push. Get it out or get it in. Push. Okay, what about this one? Pull. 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 Okay, very good. The child is trying to pull her mother. Okay, and number 3. Picture number 3. What about? Pull. Yes, louder please. Pull. I can see. So the guy is pulling. Okay, maybe he is exercising or going to the gym. Okay, so these are all about force. Okay, all about force, pushing and pulling. Okay, so any question about this? No. Any question about force? No. No. Okay, so are you ready for your homework? Are you ready for your homework? Ready. Okay, so our lesson for today is not too long, so I'll show you your homework.
So you have to fill in the blanks with the correct answer. So I have given here some words. So let us know the meaning of this word. Okay. First word we have. What's the first word? Stop. Okay. Stop. Stop means what? stop แปลว่าอะไรลูก หยุดค่ะ Stop แปลว่าอะไรนะ What stop? Stop. หยุดค่ะหยุดหยุดหยุด Good. Okay. หยุด Next ค่ะ word about move. What about move? Yes. Move แปลว่าอะไร เห็นเหรอคะขยับ แปลว่าขยับได้เคลื่อนก็ได้ย้ายก็ได้ Okay. Next word is อ่านว่าอะไร push push. push พลัง Push means พลัง ทาง ค่ะ and the next word is speed up. เร็วขึ้น It means what? แปลว่าอะไร เร็วขึ้น อะไรนะลูก เร็วขึ้นเร็วขึ้นไว Okay. And then we จะ have จบมา direction or direction. What's that? direction Direction. What's that? direction change the direction เส้นทาง เส้นทางหรือการเดินทาง Okay, that's right. Next word we have cool. Cool. ดึง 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 กระชากได้ The next word we have slow down. ช้าลง Okay. And the next one is shape. Shape. Wow. รูปร่างรูปทรง Okay, very good. So you have there choices of the words that ทร you ง have ทรง in the blank. Okay, so let's say for example, ทรง we still have time, so maybe we can try. We help answer this one, so that later you can just write your answer. เขียนตรงนี้ Thank you. Is that okay with you? Okay, so let us try answering this one and just write your answer later. Okay, so let us look at number one. For number one, we have here a horse is a blank or a blank. What do you think is the answer? Look at the picture. I have pasted some picture there. So you can choose the answer. A horse is a, what picture is this? ในรูปเป็นอะไรดึงหรือเปล่า A horse is either a what? This one? push Okay, push. Okay, so here the answer is push. That's right. Or a pull pull. Okay, so number one, you have there a horse is a push or a pull. Okay, for number two. Okay, what about this? A horse can change how things. What do you think is the answer? ไม่ดูอะไร ดูอะไรอยู่ Can change what? A horse can change how things. Okay, so you have there a picture of a turtle riding on a skateboard. What do you think is the answer? Stop, move, push, speed up, direction, pull, slow down, or shake. Fresh. Okay, number two, what do you think is the answer? มันเคลื่อนที่ยังไงเนี่ยเจ้าเต่าอยู่บนสเก็ตบอร์ดแล้วอ่ะ Okay, again, what are the words? We have here stop, move, push, speed up, direction, pull, slow down, shake. What is the answer? Number two. move Okay, so number two, the answer is move. A horse can change how things move. number three direction number three Okay, direction direction, forces direction direction. number four shape Number Shape. four is shape shape. Okay. Who is answering? Very good. Number number five. five Speed up. speed up Horses can make objects
speed up. Okay, very good. And what about number Slow two? down. Slow down. Slow Slow down. down. Okay, Wow. you're good. Very easy. Okay. Now start answering. Stop. You still have Stop. Stop. forces can make objects. Stop. Very easy. Okay, yes, that's right. Very easy. So you can now start answering, right? Super easy. Oh, Super easy. wow. Okay, so we still have 7 minutes. You can now start answering. Okay? No more question about this? Yes, No. Mr. Noah. Any question? I don't have. I don't have. Very Can good. they print? Can they print? Yes, you can print. You can also write on, if you have your notebook, you can write on your notebook. Okay. 5 minutes. I don't have a What about Mr. Bright? Do you have a question? no. No. Okay. What about Hansa? รู้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะลูกภาษาอังกฤษช่วยจะได้เรียกได้ Did you bring your books there? Do you have your books there? Okay. แม่คะต้องเขียนตัวเลือกไหมคะ You can also read your book, okay? There are more examples. to write Yes, เขียนลูกเขียนด้วย write the choices, okay? And choose your answer inside the box. Okay, on your book, you can read more examples about the effect. Teacher Yes? I don't have book notebook If you don't have notebook, you can write on the paper. Your answer can be written on the paper. I can print Yes, you can print. print ได้ไหม teacher Can print on ใครอยากปริ้นก็ปริ้นได้ ใครไม่ปริ้นก็เขียนในโน้ตบุ๊กก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กกลับไป ก็เขียนใส่กระดาษก็ได้หรือไม่เป็นไร Okay, you can also write on a notebook. Okay, so can answer now, okay? So that if you have question, you can ask now. You can print now and answer now. Okay, so you can give me your answers. All your activity answers can give me next week. Okay? Please don't forget to write your name in English and class number so that I can check your work. Okay? Is that clear? Clear. Okay. Thank you for answering. clear Okay, so no questions. So that's all for today. Thank you guys for watching and thank you for listening. Okay, I'll see you all next week. Goodbye. Bye.